E Dunnerschberger Baueremagd vun Karl Räder. Am Dunnerschberg en junge Bauer, sein Schatz is fascht so rund wie lang, die sin minanner jeden Summer no Stäbach uf die Kerwe gang. S war so e schmollig, schwieles Wetter, heeß lei die Luft am Berg wie Blei. Uf eemol fangt's noch a se regne, herrje, un keen Schirm debei. E Baueremagd weeß sich zu helfe. Sie hebt in aller Seeleruh hoch iwwer de Krusselkopp ihr Reckel un verwischt es Hemd dezu. De Pad war schmal, der junge Bauer trollt hinner sei Mädche ständig fort. Er tut ihr Muschkelspiel bewunnere un schmunzelt bloß un sagt kee Wort. Er denkt voll Stolz: „Oh Dunnerkeidel, hot doch mei Bärbel e paar Bää. Wie stolz se mit de Hifte wackelt, Gewitter, do is ach was dra.“ Un in den Ablick, still versunke, geht's langsam nunner durchs Gehölz. Uf eemol, eh se sich versehe, do waren se im Dorf Dannefels. Jetzt laafen all die Leit zusamme un bleiwen steh un gucke noch. Do sagt die Bärbel voller Ärger: „Was lache dann die Börsch all so?“ Do ruft de Bauersfraa eriwwer, wo grad ihr Geesestellche mischt: „Ja, liewi Magd, um Himmels Wille, du hoscht jo s Hemd dezu verwischt.“ Schnell schlenkert se ihr Reckel nunner. Ach Gott, schämt sich do die arm Magd. Dann sagt se zu ihrem Borsch: „Ah, du Esel, warum hoscht dann kee Wort gesagt?“ „Ei“, lacht de Hann Jörg, „liewi Bärbel, die Sach is doch ganz klar un glatt. Ah, ich hab selwer, kannscht mer's glaawe, mein Spaß an dere Gschicht dra ghat.“